Makalihis ang halawig na panahon na pag-imuha kan otoridad. Opisyal nang idiniklaraan Catanduanes bilang enot na probinsya sa rehiyon kan Bicol na mayo ng insurgency o presensya ng mga rebeldeng grupo. Kasuod Disyembre 3, 2024, kan gibuhon ang deklarasyon sa Provincial Capitol Dome sa Virac kung saan tiripon ang mga miyembro kan Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Philippine Coast Guard, Gobyerno Probinsyal kan Catanduanes asin iba pang mga piling bisita. Sa aktibidad, pigtungkusan ni Gobernador Joseph Boboy Cua ang mga agyat na sa indang pig-atubang nga ni Maria Lazar an haloy nindang pangiturugan na mawara ang insurhensya sa isla. Sigun sa opisyal, narealisar ini huli sa kooperasyon kan manlain-lain ahensya kan gobyerno, siring man kan komunidad. Sa pagtatapos kan pagtiripon, sarong Memorandum of Understanding o MOU ang pinirmahan kan mga stakeholder bilang promisa na imamantinir ang naunang bitan na katrangkiluhan asin seguridad kan probinsya. Kabali sa mga nagpirma sinda Major General Noe Alberto Peñafiel, Commander kan 9th Infantry Division kan Philippine Army, Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Director kan PNP Region 5, asin Commodore Ivan Roldan kan Coast Guard Region 5 na pigrepresentar ni Coast Guard Lieutenant Junior Grade Kenny Villafuerte. Napakalaking bagay yan, hindi lang sa ating mga security sectors, no? Bagkus maging dito sa ating mga kababayan dito sa Catanduanes, sapagkat ang deklarasyon ng insurgency free ay hindi madaling makuha, no? Kailangan wala na talagang NPA or yung kanilang mga armed group, no, ng CPP and PNDF ay wala na talaga para masabi natin. Ngayon pag nangyari yon, yung ating mga negosyante o yung mga interes sa negosyo ay maaari nang mag-invest doon. At isa rin kasi sa mga kinokonsidera nila yung security situation kung bakit hindi sila nag-invest sa isang lugar. At yan talaga yung inaasam natin na mangyari rin sa buong rehiyon. Mientras tanto, pigsyerto man kan 9th Infantry Division na padagos man giraray nindang babantayan ng probinsya sa ibong kan bagong deklarasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.